Khrih ah zumtu hawidawt nulepa vialte hna nan zate nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak nan cungah um ko seh. Kum thong hnih le kum 22 Christmas daihnak hnangamnak lawmhnak cu thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah um ko seh tiah hika hmun hin nan kut ka van in tlaih ko hna. Atu bantukin Pathian bia i ruah ṭi dingin le Pathian bia in a thar in thazaang la ṭi kho ding dirhmun ah caan ṭha caan sunglawi an kan hrawmhtu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A sunglawi tuk hringhran ko, a lianngan tuk hringhran ko. Atu bantuk caan sunglawi ah hin lungrethei le ngaihchia le ṭihnak phannak in a khatmi kannih kan zate nunnak ah hin luatnak daihnak hnangamnak a kan petu bawi a um ko timi thawngṭha hi tuzing caan ah chimh le hrawmh kan duhmi hna a si. Isaiah dal 60 le dal khat caang khatnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Sifiakmi hna sinah thawngṭha phorh awk le lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ni caan i kan lungretheihnak thong chung kan tlaknak le Satan nih a kan khinhmi hngawngkual chung in le lungrethei ṭihnak phannak aihramnak in kan umnak chungin an kan chuah khotu ding hi zei vawlei ah hin chaw le va zong hi an si lo i hriam le nam zong hi an si lo i rumṭhawnnak le thil ti khawhnak zong hi an si lo. Kan khambawi Jesuh Khrih Messiah atu ah a chuah camtuak kan van lawmh dingmi Jesuh Khrih lawnglawng hi a si ti hi Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi a si. Johan dal 14 caang 20 le caang sarihnak kan rel ahcun zeitindah Jesuh Khrih nih a ti ti si ahcun daihnak kan chiah tak hna. Keimah nih kan pek hna, keimah nih kan chiahmi hna daihnak cu vawlei nih an pekmi hna daihnak he ai lo lo ti. Cucaah cun lungrethei in um hlah u, vansang au in um hlah u ti kha Johan dal 14 caang 20 le caang sarihnak ah cun an kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih a kan chiahmi daihnak, Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak hnangamnak, vawlei nih an kan pek khawh lomi lungretheihnak chungin luatnak kan co khawh nakhnga ding caah hin nihin ni ah zeidah kan herh ti si si ahcun cu a kan petu, cu a kan amah sin lawnglawng kan hmuhmi Khrih hrimhrim kha kan nunnak ah hin hmunhma lak a herh ti kha hika hin van chim ka duhmi a si. Atu lio kan dirhmun cu a chia ngaingai. Ngaihchia le mitthli tlak in chungkhur khar tling loin Christmas caan sunglawi a hmangmi kan um hna lai hi. Christmas hi kanmah Laimi lawng nih hlah maw chungkhur khar tling tein in don hi zei kan ti la kan sunloih le hmunkip ka kip in khua i a ummi hna zong khua la khua li a ummi hna zong khua te kan tlung i khua la tlawngmi hna zong nih innchungkhur khar u le nau sinah Christmas hman ding Khrihfabu khat te Christmas hman ding hi kanmah Laimi lawng nih hlah maw kan tlaihchan tiah kan rak ti la a si hrimhrim lo. Ramkip i a ummi amah Mirang hi ram thumnak a ummi miphun um hmunkip zong hi kan um kan kal cio tikah hin an rak i ngaih bik mi cu Christmas caan sunglawi ah hin chungkhur khar tling tein Bawipa thangṭhat le Bawipa hmai i kun le Pathian thluachuah rak rel hi le mah le Khrihfabu sin te i caan rak hman hi an rak tlaihchan tuk hringhran i hmunkip ka kip in an rak tlung ve cio le Christmas ah hin cun sunglawi te hin caan hi an rak hmang tawn. A hlei in atu hi kan nih hi Denmark ummi kan si caah hin Denmark ram hna le bang ah hin cun zei kan ti la mah chungkhur khar tein caan hi an hman cio caah hin a cheu cu pasal le nih a thih tak cangmi hna fale he a um ti lomi hna amah te lawng a hmeimi nu hna an um ve, a hmeimi pa hna an um ve, cucun u le nau hna ngei loin mah te lawng i a rak ummi hna an um ve le cucaah cun cu hna pawl caah cun a cozah nih siseh Khrihfabu hna nih siseh sang le zawl hna nih siseh zeidah an tuah ti si si ahcun cu hna amah te lawng i a ummi hna cu hmunkhat te khan an pumh hna le Christmas kan hmang ṭi hna lai ti khi a si i Christmas Eve ti si i ni 24 zan hi sunglawi taktak in kha bantuk in single i a hmeimi hna pawl caah hin rawl dum ṭinak le nuamhnak a phunphun Pathian thangṭhat ṭinak hi hika Denmark ram zong hin an tuahmi a si i a ram thumnak a phanmi hmunkip ka kip zong cu cu an tuahmi a si. Ka chim duhmi cu cutluk cun Christmas caan sunglawi hna hi kan sunlawihmi a si. Atu bantuk i hi tluk i kan sunlawihmi caan sunglawi hna hin kan nih Lai miphun a hlei. hlei in atu ah Laitlang i a ummi hna zong zeidah kan dirhmun a si ti si ahcun ramtang ah zeimawzat kan um. Ralzam in hmunkip ka kip ah kan i ṭhek hna i inn ṭha zong ngei lo, ihnak ṭha zong ngei lo, puan ṭha zong ngei lo. Ralzam in Mizoram ah minung zeimawzat dah kan um. Inn ṭha zong ngei lo, puanvurh ṭha zong ngei lo, chungkhur khar te zong tling tein rawl ei ti lo mi chungkhur khar kan tam taktak a si. Kan nun van zoh tikah han ngaihchiatnak an a khat ko, lungretheihnak fahnak in a khat. Ngaih a chia taktak a si. Internet le Facebook rel hi nai hrawng hrang hi cu zeidah a cang hnga ti hi aho cio paoh nih kan zoh deuhmi le kan rel deuhmi a si tikah hin kan van rel tikah hin lungretheihnak in a khat, hnangamnak in a khat kho lo. Ngaihchiatnak mitthli tlaknak in a khat. Zei ruangah kan miphun hna an hei temtuar ning, kan unau hna an hei temtuar ning. A hlei in Thlantlang kei Thlantlang mi ka si caah hin Thlantlang mi kan nu kan pa kan pi kan pu kan i bochan mi hna minung tampi nih ralzamnak hmun in an kan thih tak vawlei hi vawlei nunnak in an kan liam tak ti thawng kan theih chungkhur khar an tling ti lo. Cucaah cun news kan rel tikah kan ngaih tikah kan ram kong kan rel tikah ngaihchiatnak le lungretheihnak an kan khat ko. Kan thin hi kan i dom, zei thawng dah kan theih la timi kong ah kan lungre a thei. Kanmah cio zong kan nu le hi zeidah an can lai tiah kan lungre a thei. Kan innchungkhur khar kan u kan nau hna zei tiang dah Thlantlang ah kir kho lo ding, zei tiang dah ram chung ah lut kho lo in, zei tiang dah ram tang an um lai kha rizua te hna kan ram Laitlang lei ah zeitluk in dah ram a chuah takmi le khua a chuah takmi kan um. Zeitik ah dah kan khua kan hei kir ve te hnga? Ngaihchia ngai in khua a sal a ṭhu dirmi minung kan tam tuk. Hi lio caan ah hin thazaang pe ka van in duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun daihnak kan chiah ta hna a kan titu kan Bawipa Jesuh Khrih daihnak lawnglawng nih hin kan nunnak ah kan dirhmun chungah hin luatnak an kan pek khawh timi he van chim ka duh. Chawva nih mi nunnak a sersiam lo ee. Hmurka thlum le biaṭha nih hin caan zeimawzat an kan sersiam ko na tein a dongh tiang thinlung daihnak an kan pe kho lo, nun hnangamnak an kan pe kho lo. Cu ve bantuk cun chaw le va zong ṭhia cu ṭhiamṭhiam a si ko. Cucaah cun a dongh tiang, nun a dongh tiang zei bantuk dirhmun i kan dir zongah hnangamnak le lungdai tein kan um khawh nakhnga hin cun Jesuh Khrih nih daihnak kan chiah ta hna. Vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk si lo, kei nih kan pekmi hna daihnak cu ti an kan timi Khrih nih an kan pekmi daihnak hi nihin ni caan han nang le kei kan nunnak ah kan i lak a herh. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cu daihnak an kan chiahnak, cu daihnak an kan peknak cu pei cu ni le khua camtuak a kan phurhtu. Hallelujah. Hi vawlei vawlei lawmtu ah Jesuh a ra, Jesuh a ṭum. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hi vawlei harnak in a khatmi, lungretheihnak in a khatmi, a ngaingai te ti cun nihin ni ah hin mu kanmah Lairam mi lawng Kawlram mi lawng hi atu bantuk in a tuarnak a fakmi a tuarmi kan si lo te. Atu hi kan nih Denmark ram ah kan um i atu kanmah kan ram pawng te khan Ukraine a um i zeitluk in dah Ukraine pawl zong atu hi an lungre a theih ve, an ngaih a chiat ve, an ram a hei rawh ve ning. Atu ah hin Europe ram zong hi lungdai te nan um khawh ṭung lo e. Ram rum, ram ṭha, ram ṭhangcho ti an ti ko na tein Europe ram hi atu ah hin lungdai te nan um ko rua ti man nan ruah ruat hlah. A ngaingai te cun kan uktu pawl vialte hi atu hi lungrethei nan um cu. Zeitindah Russia nih zei bantuk thil dah a tuah lai, zeitindah kan i kham lai, kan ram kan kham lai, kan miphun kan kham lai ti kong ah hin an lungre a thei tuk ve. Cucaah cun a ram a rum ruangah hin hnangamnak le daihnak hi kan hmu lo ee. A ram a ṭhat ruangah hin ram ṭhatnak kan um ruangah hin hnangam le daihnak kan hmu hlei lo. A ram chiatnak kan um zongah lungretheihnak in kan khat le ram ṭha ram rum ram nuam kan um zongah hin lungretheihnak in kan khat ko. Cu chung vialte chung luatnak taktak daihnak taktak in kan pe khotu cu nihin ni caan ah chuahcam tuak kan van lawmh dingmi a thlummi December tiah kan ti i Christmas ni sunglawi tiah kan ti i lunglawm te le chungkhur khar tling tein ngeih kan duh i lawmh kan duhmi Christmas ni caan sunglawi kan Bawipa Jesuh Khrih lawng lawng hi a si ee ti kha atu caan ah hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Atu ah Cathiang kan van relmi chungah khan van lut tuah hna usih law Isaiah chungah zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa Pathian hin thlarau in a ka khahter ee. Hihi hi Jesuh Khrih nih a chimmi bia kha a si ko. Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ti cun sifakmi hna sinah thawngṭha phorh awkah ti si. Hallelujah. Ni ni ah nun sia fakmi hna, nun re a theimi hna, zeidah kan herh bik? Thawngṭha kan herh bik. Zei thawngṭha dah kan herh bik ti si ahcun lungretheihnak, ngaihchiatnak, vansang aunak, ṭihnak, phannak chungin kan luatnak ding thawngṭha kha si ko. Ngaihchiatnak le ṭihnak tang i kan umnak chungin daihnak kan hmuh khawhnak thawngṭha kha si ko. Hallelujah. Pathian nih min thangṭhat in um ko seh. Cu thawngṭha phurh awkah cun ka rak ra ee. Lung a kuaimi hna damter awk le sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awkah a si ee. Nihin ah na lung a kuai ka lo maw? Nihin ah na lung a kuai ka lo maw? Kan ram le kan miphun kan cuan ah kan lung a kuai ka lo ma cu? Sal kan tannak thong chung hin ṭihnak sal kan tannak thong chung hin thihnak sal kan tannak thong chung hin lungretheihnak sal na kan tannak chung hin luat kan duh ko lo ma cu? Zeitluk in dah kan nun a sifa? Ram thumnak ah kan um ko natein kan chungkhur khar kong ah zan ah kan i hngilh lo caan hi a tam tuk a si lo maw? A ram thumnak ah kan um kan ti natein chungkhur khar kan zoh tikah kan inn chungkhur khar kan i ṭhithruai ning kan zoh tikah fanu fapa nunnak dirhmun kan zoh tikah zeitluk in dah ho cio dah kan lungre a theih cio kha van tuak hna usih. Hi chung in luattertu hi a ngaingai ve cun vawleicung kan fim kan thiamnak le vawleicung sinak ah hin a si lo ve. Cu vialte chung i an kan luattertu ding ah cun pei Pa Pathian nih Messiah Jesuh Khrih cu vawlei i a run thlahnak a si cu. Nihin ni ah cu Khrih cu nang na nunnak ah nai nunpi ve cang maw? Cu Khrih cu na nunnak ah nang hmunhma na pe ve cang maw? Na pek rih lo a si si cun nihin ni ah cu kan nunnak nih a herhmi le cu kan nunnak nih a hlammi nunnak luatnak chung i an kan hruaitu cu Khrih lawnglawng a si caah hin nang na nunnak ah hmunhma rak pe ve ko ti hi Pathian bia in ka van in sawm duhmi a si. Sal i a tangmi hna sinah chuahnak thanh awk le thong chung i a ummi hna sinah luatnak thanh awkah a ka thim i a ka thlah. Hallelujah. Christmas caan sunglawi kan phan. Hi Christmas caan sunglawi hi kum chiar te kan tuah ko timi a phung men bantukin ruat in a phung men in cuhlan bantukin hman le don si ti loin Khrih nih a rak kan phurh taktakmi Khrih nih a rak rat hnawhchan taktakmi a muru Khrih nih a kan pek duh taktakmi a muru daihnak Khrih nih a kan pekmi a muru luatnak hallelujah thihnak sal chungin luatnak ṭihnak sal chungin luatnak phannak sal chungin luatnak atu lio kan dirhmun kan nun a sifak tukmi nun thinlung a sifak tukmi nun chungkhur khar nun re a thei tukmi nun chungin luatnak a muru taktak cu nihin ni ah nang le kei zong co i tim ve hna usih law kan nunnak ah hin thlaphuah thiam nih Khrihfa labuah keimah lung chungah rung um tuah nang caah umnak hmun a um ko tiah thla thiang ah kan sak bantukin thla ah kan sak bantukin Bawipa ka nunnak ah nang hmunhma rak la ko cang nangmah loin ka si kho lo hi nangmah loin ka si kho lo hi Bawipa keimah nun sinak in keimah thiamnak in keimah fimnak in keimah chawva in keimah ṭhawnnak in luatnak damnak hnangamnak ka kawl tawn asina belte Bawipa ka hmu kho lo ee Bawipa a donghnak ah kha vialte kha mitthli tlaknak ngaihchiatnak ah an cang ko Bawipa keimah lungthin ah nang cu rung chuak ko Bawipa kan nih innchungkhur khar nang nih hmunhma run la ko Bawipa kan ram le kan miphun ah nangmah nih hmunhma run la ko nang caah umnak a um nangmah caah hmunhma kan in serpiak timi kum le ni le thla ah tutan Christmas hna hi hmang hna usih law kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan nunnak an hmunhma rak pe ve ko hna usih ti kha Pathian bia in thazaang pe kan duhmi hna kan sawm duhmi hna si kan theihmi thawngṭha kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.